Paul Kuki Vlog in kahin lem uvin. Tunia hi ina houlim khom ding uva kadei chu ahile, MPP lamkai pan Kukite chu kum khat kisusau be adeilouna aphondohna chu pen hi tunia hi ina kihoulim khom ding hin tin, a video hi saulou ahin, chomcha khat ahin, hijeh chun isei saulou ding ahiuvin, a video hi ivet chai teng leu ina ledoh paipai diu hin tin, tulai hi video kasemdoh man thei hih in, hijeh chun akiman lou jeh in, hijeh chun ka subscriber ho le mipi ho masanga ngaidam kahin thum in, ajeh chu tulai hi kei jong kakiman lou jeh in video hung kahin semdoh thei, tua kahung kiman dom hitan, tua pat a regular tah a kahin koi kit ding ahitai. Ipi hile video hi ana ve uvin, ivet chai teng leu chuthu a chu ina kihoulim khom diu hitan te. MPPꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ suspension of operation extend ꯇꯧꯕꯁꯤꯃ MPPꯅ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯡꯗ national highwayꯁꯤꯡꯗ illegal immigrant ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ tax ꯂꯧꯕꯁꯤꯗ suspension of operation ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯦ, architect ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯅ MPPꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯁꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯁꯨ ꯁꯨꯡꯀꯥꯞ ꯀꯥꯞꯇꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯒ suspension of operation ꯇꯧꯅꯔꯤꯁꯤꯃ MPPꯅ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯗꯨꯁꯨ MPPꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅꯁꯨ extension ꯄꯤꯕꯁꯤ, ꯁꯤꯃꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ground rule ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ extension ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ, MPPꯒꯤ demandꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ MPPꯒꯤ demandꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ, ꯑꯗꯨꯒ MPPꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯀꯥꯟꯗ abrogation ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯁꯨꯁꯦ ꯁꯨꯡꯊꯝ ꯊꯝꯗꯕ ꯁꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕꯉꯩꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ issue ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯩꯅꯗꯅꯕ abrogate ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ꯫ Abrogateꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯒꯅꯤ MPPꯅ꯫ Tua chu a video ho chu nana mu soh diu tahsan um tah in. Chulai a MPP lamkai pan asei hi tabang a hi asei ahi in na. National Highway ho a illegal immigrant meithal choi ho dan dihlou tah in tax ala jing uvin, hinla central government in su kum khat a dinga suhsao be hi MPP in akipom poi tia hi asei ahi in, chuban le asei kit na hin, thalchoi ho hi architect kibol a gal kap lou hel a su kibolpi uve, masang lai a Congress khang a su pek ana kibolpi jong kipom pon, tua government in abol jong akipom pon, MPP in amaho hi meithal choi a ground rule jabol lou ahi jeh uvin MPP in ana kidemand chu su abana extend bol lou ding MPP in akidei chu ahile mipi hetna su hi ladoh ding mabana issue umlouna dinga tia hi asei ahi in na. Video sei hi chomcha khat ahi in, hia chu athu hi saulou hin chichan chu asei ahi in, chuban le ken lai a hin neokhat kalunggel hin koilut ning katin, chu chu ahi a le, Meitei ho lah a Arambai Tenggol le minister, MLA hon su kisuhsao be kipapi u hinla Meitei CSO, COCOMI le Meira Paibi, Ima Meira kiti ho khu na, tua nupi ho khu chu khu na chu kei ding hin. Chule MPP hon su kisuhsao be adeilou nau aban ban in ahin phongdoh jing un, eiho la su kisuhsao be pha nasah uvam, ahiloule pha nasah lou u ham chu chu comment in hung sei uvin lang. Pha nasah uva le comment a hung sei uvin lang, pha nasah lou le comment a hung sei lou chun phante, tunia video chu chan chu hin tin na, kaledoh thei chu ahi jong kipa um in, maban le video kasem teng le hitabang a hin support jing ding kitem ve. Tuhin ka video ledoh thei chu hichan chu tan tin, nomna chen in damsel in, Pathen in ching jing tauhen o. Ahi jong le tunia dingin hichan chai tange.